Selamat malam. Oke, lama tidak bikin video seperti ini. Tepat tanggal 23 Desember 2016 pukul 18.49. Nah, kali ini saya akan membuat video tentang mengomentari trending topik yang ada di sosial media saat ini. Untuk mengetahui apa yang sedang trending di media sosial, caranya sangat mudah. Cukup buka facebook.com, masuk di akun Anda, perhatikan akun-akun apa yang saat ini sedang ramai dibicarakan. Maka Anda akan mengetahui sebagaimana sekarang ini yang lagi ramai, yang lagi trending topik, yaitu sebutlah tentang ini. Rame-rame orang nulis tentang Om Telolet Om. Ya, dari beberapa sumber yang saya baca, saya bisa mengetahui bahwa itu adalah sebuah video yang viral tentang klakson dari bis. Nah, dari situ kita bisa melihat, dan sini sekarang saya melihat video trending di YouTube-nya tentang video bus Om Telolet Om. Ini cara paling mudah adalah gunakan kata-kata terbaru, paling lucu dan terunik tahun ini. Maka otomatis videonya langsung menjadi tonton. Ini saya lihat lebih dari 1.700.000 orang. Wow, lumayan. Bayangkan dari 1 juta orang itu videonya dilihat. Tujuannya kalau kita upload, kita pasang di YouTube adalah optimasi dari banyak view-nya. Harapannya konversi iklannya menjadi lebih bagus sehingga earning-nya itu juga masuk ke rekening dari si pemilik akun YouTube AdSense tersebut. Yang ingin saya lihat di sini, yang ingin saya komentari adalah bagaimana trik dari teman-teman yang menuliskan judul-judul yang menarik sehingga bisa menjadi viral di YouTube, yaitu diantaranya apa yang saat ini sedang trending, apa saat ini yang sedang tren, sedang rame, kemudian dibuatkan videonya dan dipilih kata-kata yang menghipnosis orang yang melihat, seperti 10 video telolet paling kocak yang bikin kamu ngakak. Kemudian ya kita bisa sebut, kita kasih pilihan kata-kata lucu, kocak, unik, tahun ini. Nah, itu semua menarik orang untuk melihat. Ini cukup sederhana. Ya, kalau Anda tidak punya kesempatan untuk merekam atau membuat video Om Telolet Om yang jadi trending topik, maka Anda bisa memilih trik seperti ini dengan cara membuat sebuah vlog, video blogger, sebuah video yang seperti ini. Jadi kita berbicara di hadapan notebook kita melakukan sebuah analisis, kira-kira apa sih yang menarik di situ, atau kita bisa memberikan penjelasan kapan video Om Telolet Omnya itu viral. Ya, berbagai macam trik lah bisa kita gunakan, termasuk bagaimana kita memilih sebuah gambar thumbnail juga. Karena dengan adanya gambar thumbnail yang lucu, seperti kita kasih gambar bis, kemudian kita kasih tulisan Om Telolet Om, ya itu juga menarik, membuat orang ingin mengklik video kita. Oke, mungkin ini saja dahulu yang dapat saya sampaikan di sebuah video sederhana ini. Sebenarnya hari ini saya ingin membahas tentang dunia YouTube AdSense, tentang Google AdSense untuk blog. Tetapi saat ini saya akan lebih tertarik untuk membuat satu video dengan durasi kurang lebih 5 menit
dengan topik bahasan adalah video-video yang saat ini sedang trending. Kembali ke topik bahasan semua tadi, jadi untuk mengecek apa yang sedang trending saat ini Anda bisa cek di YouTube seperti apa, kemudian lihat di YouTube, di sosial media yang seperti di Twitter, bahkan di televisi pun kita bisa melihat apa yang saat ini sedang trend, sedang on. Atau yang kelima, Anda bisa mencari di Google Trend apa yang saat ini sedang trend yang dilihat oleh orang, bisa kita upload dan bisa kita komentari, minimal video sederhana seperti ini. Oke, terima kasih, sampai bertemu lagi di video yang akan datang.